to my channel Nabila Arlin. Di video kali ini aku mau bikin pink slime. Kalau kalian penasaran, let's get started. Bahan dan alat yang harus kita siapkan adalah clear glue, air, ini air ya, Marina body lotion, slime activator, bedak, sabun cair, warna makanan warna merah tua atau pakai warna pink. Dan untuk alat-alatnya kita membutuhkan wadah dan sendok. Mari kita mulai. Jadi pertama kita masukin clear glue-nya. Kita masukin setengahnya ya, 25 cc. Masukin sedikit air. Airnya kita kasih setengah sendok makan. Aduk sampai merata. Setelah itu kita masukin sabunnya. Setelah itu kita aduk sampai merata. Dia langsung kayak menggumpal gitu. Dan kayak bubusa. Aduk sampai bubusa, jadi dia kayak foam gitu. Setelah itu kita masukin bedaknya. Satu kali tabur aja. Kita aduk sampai merata lagi. Kita masukin body lotion. Sedikit aja ya. Kita aduk lagi sampai merata. Setelah itu kita masukin warna makanan warna merah. 1 tetes aja. Kita aduk lagi sampai merata. Ini warnanya memang belum rata. Dan ini tadi udah kecampur slime activator sedikit, makanya dia jadi menggumpal gitu. Kita masukin slime activator lagi. Sedikit aja. Aduk lagi sampai merata. Dan benar-benar menggumpal dan membersihkan wadah. Kalian aduk sampai hasilnya kayak gini ya. Hasilnya itu dia itu kayak jelly, kayak foam, kayak pakai foam gitu. Ini stretchy dan foldable dan glossy banget. Bunyinya juga lumayan nyaring ya. Nah,
Nah, segitu aja videonya. Jangan lupa klik like and subscribe dan share ke teman-teman kalian.